Hong ai pul i to. Pathen in insung mite lungdam sa hijongle, up dinga, tu hi dola, cha hi dola, loi le gol hi dola, pi le pu hi dola, chule haosa upa hina, haosa chanpi hina, kiloikhompi jat chom chom, hung kalso ho jouse nabonchauvin, nachung uva, Sadar Hills Chief Association President kahina jalin, kajanau le kangailutnau sangpen salam kahin peuvin ahi. Tuni hi houlim dang tamtah um nan tin hijongle, houlim ho jouse kipatna dinga hi haosa khat, Inpipu lentah khat, khopi luitah khat a Inpipu hijeh chun, haosa houlim dang hung houlim pat theina dingin, Sadar Hills hin kipan hen ti chu, Chief Association kipan hen ti chu, deisah a chu, chate ho toh hung kihetto a kisei hin, tunia houlim ding hi, i upau, Sadar Hills Chief Association a General Secretary, Pu Pautong Doungel pa, i upau in. Aman, tunia hi, i haosapu chungchang a hi, houlimna hin nei ding hin, tun aman aphat chu hung kilah dingin, keiman kahin kouvin ahi. Lai hung lou na. Ajeh chu mihem kiti hi ipenna khat le thi nikho um tei ahi jeh hin. Tunin ingaito phat lou va. Hiche lai khotol haosapu, Pu Hentinsei, ngailutna jal a, alung um a hung ho jouse, Sadar Hills Chief Association in jong, ahung kikhom ho jouse chunga kakipanau kahin phong in ahi. Tuni hin ima kisei thei hijongle, haosa len khat, khopi minthang khat a na haosa khat chunga hin, eiho Sadar Hills kiloikhomna haosa ho jong pan akilah lou khoi ti kigel toh lhon ahin, jani a pat a um talou phat hi hung kidel soh kei ahi. Ipi jongle, eiho bol thei um tapon, ahao, avai, aboncha keiya pel theilou hinkho hi tunin, hiche insunga hung lhun toh kilhon in, ngailut vetsahna hi thil dang imacha umpoi. Eiho custom pon khat hi, eiho tohkhompi haosa ho chengin hinkho ding ti chu kigong ahin. Hijeh chun tunin hiche insunga adalhah insung mite ho, ipauvin eidalhah uvin nang hijongle ilungneo lou ding u. Ama damlai sanga natoh pon tho jo chea, ha gon a kigon uva thilpha tamtah tongdoh dingin, ama toh ban tong dingin kahin temin ahi. Hijeh chun tunin sei ding tampi tah um jongle, athusim ho aboncha keiya isim ho hi lolhing tah ahitah jeh hin, ingailutna vetsahna in tohkhompi ho hung intin, keihon pon in khuving katin, tunia hiche Inpipu hi kangailu uve ti vetsahna hintin, adalhah insung mite Pathen in vangla hampe mai jeng tahen, kakipah uve. Sadar Hills Chief Association ho phat hichan chu ahin, amahon pon ahin khui jing lai uvin, lasa dinga nungah Kiminei ahung kigodoh in lang. Houkheng houbung ho, phat chomcha ga piu te. Sopiu, haosa lhunlai. Hitabanga tahsa thina achanna chunga hin, Houkheng houbung mipite in jong kalainatpi uvin, kathomhao lheh jeng uvin, kalunghenpi uve ti hi kahin phondoh hin tin. Chuteng le adam nalai cheng insung mite, hithehna, ahilou lungmonna dingin, hiche ponsil cha hijongle, along chunga hin hin tom um ge ti hi kahin gel jeh uva chu phat kahin nei hin ti kakipah uve. Tuin Kibian phungpi ho phat ipi uvin e. Tunia jong hi phungpi thalheng a upa ho, pate ho hung lungvah thei le amaho chu houlim ding ahin. Hijongle la insung la chahi le jana chu anai pen a um kia chu ken houlim chomcha kahin nei ding tan tin. Hese hi ken amin hung in kakou nom ji pon. Kei sanga kum tam vangin ama jong hepu, hepu ti hin. Jania abei nunga WhatsApp kan sana chu namu soh kei ding ahi. Sunday ni, nilhah hon kai ding pon chun, dam khai ka chin. Helom to kei katou kho pon, kei jong chun kadai dai in, kanuisat in. Lungsel a um kahin. WhatsApp ma ana mu chun, nasim doh soh kei ding ahi. Ajite, achate jal a hung chu. Ichan dem khat a ingailut be hin. Ken jong ichan dem khat ahi lou vang chun kaselpi sung kon dan in kangailun. Ima katou jou lou vangin. Gam le kuan dan a va hung doh un jong. Jo chanin jingkah nilhah in ahilou ahile. Ama kingaina thei kei te dem katin. Kakivoppi in. Ima kapan u jou lou vangin. Jingkah teng le hin ama jong hi ajing pulin. Ahung suh jing kei houna kahung tou teng lampi a kakitoh jeng in. Khatvei cha hou lou a kadalha. Koi lou hin. Hese hoiya nache da, hepu, langa kache ding. Jania pat chun kalung jong hel in kalha jong asen. Mi jong chu kithi cheh ding nan tin nei jong le. Nikhat nitah a, atong than kakilhadoh a, map ni a, kihung kile a, pung 3 makhai a, ama toh kimuto kit a, kihoulim kit a, ajing a, insung hi WhatsApp ma, koiham khat chun kiphalam le len suh in pu lungmang ma atin. Ahin, ahin. Mihem hi aphat phat na hin kobei dinga Pathen in eisem u ahi ti hi. Hi alo che diu ahin. Thi chu thi ding hina, vin a vai thi ding u le. Tutah a thi jiuvin. Ajo jep le thi jiuvin, ajo jep. Ahi jong le, tutah a thi thotho jiuvin. Hinla, hese hi. Dammo jing nan ahi jong le. Hung dam kangkang jing ding ahi, kigingcha hi. Akum chu, adammo a dingin upa le jong le, adam thei ding a chu chapang cha hin la hin. Hiti tah a chatmo behseh, upa ho lah a lha thei behseh hilou lai. Upa nau lang in ko bang thil lai hi. Hichun kin le dong a jong kana pui le jin, kachanga kache nom lou na jong hese mo. I hoilai kiche ding hi jong le, gari a hung kaldoh a, imo jiji ding ji. Hichun personal tah jong in kalunghel in. Tu jingkah jong chun, jingkah sa kahung tou a le, kon kalhung lel kei in. Lampi a chu kahin mu pen. Lunghel thei lou kahem kati le. Katupa Jangmin in thina lha bola kacha kalunghel bep bep chu jat pi kan katuin. Hijongle la, chuchu kei le sei aman jong eingailutna, kei jong kangailut, kathu chu kasei hin. Jite jal in, sopi ho, sopi nute hin, chaten jong bonchauva hepoi tiu, tute hin. Pute hin sino, pute jong chu ahi ngal kit na ne le. Mi jouse hi lhahsam nailou a le, in le len tah gel in le. Amaho in, in le le kisa le in, hichun, lungmong kasa le in, hile la. Ibol thei jong le, lamkah tuikah jong, neimu vang le, hepu nei nga ti va hile. Kilen hoi hoi jeng, ei jong tute ma le, keimu sot sot jeng ahi. Kasei jin nan, kei hi kapute hi, ju kham be boi jong le, gari a kalhai tan, kaga nga chan ja, hepu kaga tel, kapute jong lim hoi hoi jeng ji e. Akham pet jong lim jeng ahi. Hepu chan dong no ta song song ne api le kanei man hilou hin. Katupa hin chu don na ding ei bang, chu don ding ei pi, agel va le, lim hoi hoi jeng. Tu le cha ti che hin. Pun jong, tu ngailutna, pun jong, pu aja ahile. Hin koi nama dong e ti ka chu thong chak ka sei be. Tibian phungpi, u le nao, nangho ngai din, da koi doh te de le han. Tibian phungpi hi khat aum in, phungpi kiti, aphat phat in lhacha kilheng in, mopu kilheng in, Bible ho, khel thei lou ho, Khokeng pa, Vaichom pa, Tijang pa kiti ho, nga khel thei lou ho. Khel in, aphat phat in, mopu ding kilheng in, achol a kijang pa hin. Hijongle, Kipgen sunga hin, Kipgen phungpi hi aum mong mong in, Kipgen phungpi kingaina thei mong mong in, Kipgen phungpi a hi kisel di mong mong, Kipgen phungpi a hi um di mong mong hi ti jong hi, Kipgen ho hi iha gel doh pouvin. Phat jouse a hi na le, insung mi jong lhasam uvin, lhacha jong lhasam uvin, hijongle, hitabang phat uva hi, pel thei lou hi phat le, phungpi chu phung kidah doh ji hi. Insung in boina ti teng le, insung in asei chu kinga hi dem. Insung kalval hoina kisei dem ti hi, igel doh ji hi. Pon te le lhai uvin. Chua hi, tuni thi ni man ni jong le. Phungpi um ngal uva le, phungpi a chu, ichang jong khat le kingai diu ngai ahi. Chule, Kangpokpi a khun, Kipgen insung kiloi khom um in. Kangchup lou um in. Tiho, Sapormeina Tuipang area um in. Amun amun a hi, mi ho hin, khosung a hitabang um ahile, amun amun a kiloi khom le hin, kisul del lou kibol le hin. Hijeh chun tukal teng jongle, Sapormeina area hi, insung mi tabang um ahile, Sapormeina area ho son, na kiboipi diu hi. Ti chu ihet ding uva, insung mi, Kipgen insung mi ho haosa ding kasei hi. Muntina hi phungpi ho kilhai lele thei lou tan. Phungpi ho boipi ding chu Bible ho, executive member ho, lamkai ho, insunga officer inei ho, register kibol ho. Chua tabang ti hin, khosunga hi, jet le vei a ho hi, ho hi, ikisul del diu, ikilim bol diu ti chu. Sapormeina area Kipgen ho son, tua pat a ihet diu a kasei hin tin. Ipi jongle, Kipgen insung lhacha ho mopohna hela chu. Ami jong hi, kitam lheh jongle, phat jouse a hi kiumkhom thei lou hijeh chun. Atutua jong hi insung bepa Lhunkholal le kei, pupa kei seh seh kaum kit in. Hijeh chun insung, Kipgen insung, phungpi thalheng in, Lalin. Hese hi haosa khat hina. Ahilou ahile Kipgen sunga haosa li khat hina, in tum le phante, ang silpeh. Chule banin, keiho, jong Khokeng, khomi ten, kha nei in, pon khat hung kho le phante, chi chu, Kipgen phungpi ho, aga bel uva, chance aga mu hin tin, Khokeng hon, Khokeng hon katin. Bungjol ho. Chan chu tante. Kipa ume, mi ho. Houlimna hung kichai ta lhon e. vahchoi la sa dingin Pu Henchan a kou tin. Tunia i pau hi. Bonsau le sunpha, tunia insung mite lunghemna, kina lungkhat pi ho jouse chunga kipa thu kan phongin. Leiset hi nikhat le i dalhah soh kei diu hin, van khopi jot soh kei diu hin. Pathen loupina dingin avahchoi la khat sang kate. Salem in, a hoi ya leng dinga. Chu khop chu mi thengte, sena khopi ahi, eiho jong chu gam jot ihi ve. Hatsa mi thengten eina lamto diu hi chu. Iti kipa a um tadem kilamto. Pakai jin nang le kei ei ngailut nau kibang, ahao avai ahin chu lou ding. Chu gam a leng dinga nang le kei i kou jing, Salem in a hoi a leng dinga, Salem in a hoi a leng dinga. Chu khop chu mi thengte, sena khopi ahi, eiho jong chu gam jot ihi ve. Hatsa mi thengten eina lamto diu hi chu. Iti kipa a um tadem kilamto. Lungsetna khang hi hung kilamang jeng tale, koiman le kou kit thei talou ding. Pakai a hung ngah ding, aphat le ani den, vana Pa tilou, Chapan jong helou, vana Pa tilou, Chapan jong helou. Chu khop chu mi thengte, sena khopi ahi, eiho jong chu gam jot ihi ve. Hatsa mi thengten eina lamto diu hi chu. Iti kipa a um tadem kilamto. Hatsa mi thengten eina lamto diu hi chu. Iti kipa a um tadem kilamto. Iti kipa a um Vahchoi, Pu Khencha Vahchoi lam in houlimna hi atamin, phat man dan hi asei louvin nahe jeng ute. Abana lasa dingin Pu Langhao Melal na kit a chun phante. Phat pha eipeh uva, thina chung hijongle, adamna lai chang kisukhom thei a Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, phat masapen tah in Pathen thangvahna eipeh uvin. Tuni hin ipi sei dam ti hi kagel a hile hahsa kasa lheh jengin, ajeh chu kiloikhompi adeh a, pate lah a dinga jong lunggel thei loi khat ahi jeh hin, hoilai a patna, hoilai a jo dam ti hi kagel a hile, kagel mo lheh jengin, ahinla alou thei lou, Pathen thutep guilhung ahi tah jeh in, seilou thei ahi talou jeh a kahung dingdoh ahin, Pa Hentingsei, 1993 gal da tol jeh a hung dohna uva konin, hiche Saparmeina area sung a hin kiloikhompina phat sot tah a hung kimang khom in, hiche na sung jeng a jong hin, ama amihina a, insunga ichan a phah ding ham vang chu kahepon. In ahin kal lhah a, pam lang ahung gei a, kiloikhompina sung a hin, Hentingsei alunghang e ti hi kihe khalou, amaisua lunghan mel pu khalou mihem ahin. Amihina a khat chu ahi kit na hile, thu asei a hijongle, thu ha sei behseh lou, ol chacha sei, dinmun khat ahiloule thu khat aum a hile, lunggel tohsel a seikhel bihel a seidoh thei, presence of mind neitah pate khat eidalhah u le, lunghem aum lheh jengin, hiche chu khat in ga ngang tin, keiho, tunin Tuipajang te kiti hin ka um uvin, gal le tol masang ti ding ham, Japan gal masang a chu, keiho jong tunin amaho hi hilai Sadar Hills sunga cheng jongleu, Tamenglong District, West Buning kiti muna ana cheng u ahi. Kei upa sung jong phat khat na chu hiche West Buning a hi ana khosa, ana cheng kahiuve ti jong kaga seidoh nomin. Hiche Buning a kona kahung kichaudoh jou uva chu Tamenglong District mama Laloi kahin jot u ahin. Laloi a kona 1947 na hi tua kachennau Tuipajang a hi kahung chenlut u ahi. Hiche phat masanga Buning khoa kana chen lai u chu, KSA ho thusei kitho hen lang hile, Pasai e mu kiti tabang chu ahitan. Hijongle, keiu jong hi Buning a phat khat na ana cheng kahiuve ti chu kaga seidoh nom ahin. Hiche bana chun gal le tol jeh in amaho jong hung jamdoh uvin, hilanga hung khosa uvin, gam le go ho, ati chun ban nei chan ahin kisem uvin. Ahile ama hin atoh lhinglou, ahilouva ahile abol lhinglou um tei dingin kaginmo in. Ajeh chu kakoma jong nivei thumvei ana seijin. Tua ahin dalhah nau West Buning hi Manipur government na dinga forest reserve a pedoh a, Hiche hin avangsetna khat chu apehdoh vangin sum le pai hi siki amu thei pon. Hiche jeh hin ama hi Dimapur Hebron camp a jong ni vei thum vei ana kalsong lou ahi. Ahinlah, hiche alungtup hi amolso jou tapon. Tunin Ipi hile, dammo veisetnan mihem hinkho hi alamang ji ahin, ajo a houlim hon jong sei tauvin, tahsan lehel, hetman lehel a hinkho chan gei apha ahile, aloi agol ho cheng jong kalung u adongin, katina chu tumasang jep, hapta masa lang jep in, Sapermeina area a dinga kiloikhomna Vice President pa Pu Thangpao in eina dalha uvin. Hiche ho jeng jong chu sopi sanggam khat ahilou le insa inlhang khat, loi le gol khat hina jal in kana vil jou pouvin. Hijongle Pathen in aphat tep chu guilhung ahi tah jeh in, kivil jou tou hijongle tin athina in, puntum kana sep u. Tuni nikho, nikho beipa jong hi, kavil jou lou vangin, kalungthim a acheng jingin hijeh chun, WhatsApp message ho hi mangcha in, hepa ichan naphah ta am, itile nahung doh da ham, nei langa kilhahsam jin kahung vil jou poi ti hin, message kathot jin ahile. Keng le kang a u le nao sopi loi le gol te ho, phat seh a taona nei kop jeh uvin, damdoh thei dingin ka um in, jing le thai le hung doh thei dingin ka um tai ahin ti jin. Ahung doh sung in jong, kahet louna kah chun kavil man kit pon. Janhi nikho chun in a ka um ahin. Pung 2 makhai, pung 3 ti vel lah lang hin, khomite ho hi jou kon ahung phut lah lah phat ahin, kachanu hin ahung lhailut in, hepa, damlou bu ding pa aum tapoi ti najah doh lou ham eihung ti. Kajah doh hih ve katin, chuchun kakisil lhah a, ipi hile, gavil tei ding pha ahi ti hin, kaloinu toh, kahung kalsong lhonin, ngailut vetsahna in tumpon kasem in. Hiche kal lhah chun abol be ding kanei poi ti hi kaga seidoh ahin. Achaina in, chate ho, naote ho, ipau min eidalhau hen lang hijongle, pa khel thei chapa li le nga na um uvin, pa dungsun thei, ahilouva le pa hinkho khokhel thei chapa li le nga na um jeh uvin, insung hi lhadai chom ponte, ti hi kakinepna kaga phongdoh in, malama Pathen in napanpi jing tauhen, ti chu achaina kei a kaga seidoh tante. Kipa uvin. Joh a chu Golhangminlal kiti ahin, atua Brother Haoneo joh ahin tin. Aman ahin sah chai teng le, Savo Haosa, ana kigo kit uvin tin, Savo Haosa hung kichai kit teng le, Saitu Gamphai. Hilai muna dingdoh a, vahchoi la sa thei a, eikoi a Pathen kathangvah e. Chuteng le lamkai ho chunga jong kakipah e ahi. Leiset chung hi kikhelna gam ahi e. Tuni hin eiho jong kap jong leu hen, khatvei le kikhen thotho kit diu ahi. Tua la kahin sah ding hi, kapan eidalhah nunga, chaga hinkho kaman a Pathen in eihoulimpina, Pathen in eilhamonna la ahin. Hijeh chun, Pathen loupina ding hin sang kate. A chorus anina a khu ivet na hile, leiset a kana pen kakidoh ji, kanga lhase ji ahi. Ahinla Pakai kouna kaja a chun lungletna eipen ahi. Chagate, pabeite dinga, nu le pa neiloute dinga, mipa Pakai ama bou ahi. Chagate dia i leiset hi lung-onna ding umlou, pa nang tailou. Lung-onna ding nang bou in kanei. Chagate dia i leiset lung-onna ding umlou, pa nang tailou. Lung-onna ding nang bou in kanei. Nang jal louva kahin khu pan na bei. Kahin na i nang bou kalha mai. Tu leiset a hin, kap le mang a kilung ding ti, ka mitlhi hi long long jeng jongle, nikhat le ka lei hinkho hung beisa, vana lom tah ka len ding ahi. Amen. Tu leiset a, lengvai jong le, nikhat ka lei hinkho hi hung bei ti, chuteng vana noma kei leng tahi. Nang jal louva kahin khu pan na bei. Kahin na i nang bou kalha mai. Nei hon kahin khu. Nei hin kahin khu. Pathen in ama chena sah doh ho, insung mite ding le hung jouse a dingin phattheina lungmonna eipe tauhen. Amen. Brother Haoneo vahchoina ngeitah eisah peh tauvin. Tun seima bang uvin, Savo haosa phat hung hin tin, hung kichai chai teng le, Saitu Gamphei Organization ho phat nang kilah pai kit diu ahi. Ngailut umtah teng le, ho umtah, homtho umtah, Haosapu, ka loipa. Tuna eidalhah na chunga, nungah golhang nupi pa loi le gol jouse, ahung ho jouse, sao, haosa ho minin kipa thu kahin sei e. Tunia kadindoh hi, sao, haosa ho toh lang dingdoh kahin. Ahinla keima private na jong kasei nom tamtah aumin. Hinla, phat hi, iti kasei a, chomcha kasei dem ti, hagel a kakigel ahi mai e. Phat sot tah um nalai, kaban che ding ahi hin. Chomlen pina seiyin, kaloipa hi, golpa hi, khang a sei jongle, kum a sei jongle, gol khat kahi lhon in. Jan hi chun, jingkal pung 7 jou pung 8 vel hin, Sao lamkai pun phone bol in, "Heu, heu, ahipoi, nagolpa hi doctor a ive man pon, cheu tin, tuin kalak tu kham kham cheu tin, gave u tin tin, gangchal ding in kou khom in, aum kham kham chu kakistu in, mi li mi nga gakistu in, kagache uvin ahile, ama hi, Lalphung langa hin ahung kithoudoh in, kipah tah in salam eibol uvin. Miho seidan chu, nasatah a damlou dan a kagel. Ahivang chun, alim amel chu, bel dunga kimu toh, kihoulim toh, nomtah kakihoulim, kipah tah in kakihoulim uvin. Hitichun, lhasam pen ta jongle, katin keiman jong, taona khat kaneipeh in, Sao lamkai ho chun, sum themkhat kape uvin, taona kaneipeh uvin. Hiche jou chun, an neite jou cha eihompeh uvin, katou khom uvin, thu dang dang jong kasei uvin. Nomtah in, hotel a kihoulim bang hon ama jong, lunglhai sel in, athi ding le, ana, ahadammo, lim le mel chun, kamu pouvin. Hitichun kipah tah in, pung 10 lang alhin phat chun, keiho jong bu nelou lai, nang jong bu nelou lai, khen tau tau ong tin, lunglhai sel in kahung kikhen doh uvin, kahung uvin ahile. Hitichun, pung 3 vel hin, kei jong boitah a na katoh ahile, kabepa hin, hung lhai jel in, "Veu veu kabe, naloipa pi umlou dan tile kilom o," ti kavet na ahile, kei chu katahsan nasai pon. Hichun, loi le go, WhatsApp ma thi kisu hi, akisu thei le, aum thei e katin, loi le go ho khat le ni, phone kabol le, atah ahitai tin, kidang kasa val jengin, hinkho hi, hiti siva mai bou ni, kangaito ahile, phamo kasa lheh jengin, kei jong hi, ningkum kum masa hin, kalipna lamin, case kahe vangin, milip kahin, kaila, feet 10 le feet 1 vel sangan kakile lhan ahile, kaluchang mun ni akeh in. Kaila, akheh gin kajan a dang kalut tapon. Pung 3 le akeh hi kana thi in. Pathen pa in, tunia hi nathi phat na kakoi ahipoi lai ti dan a khu, doctor pa in kamin kou a, kalujang a thin le in thin kha a. Ni thum le jan thum ICU a ijen le, kahung hindoh, kahindoh pai kit, tuni chan geiya hi kavale le nana hi. Hichun, kei jong chu, kakho hon, kathisan chu, bola vei jouvin. Hijongle ama hing kile ponte tia, in langa kap ka mai ta, athi kah ahi kah ahi ta. Ahivang Pathen pa in, nahinkho hi tunia kala lou lai ding ti dan a chu, eile tho lou ahi. Hichun kaloipa jong hi, haosapu jania chu, athi mel mel a chu, alim lou beh, tunia, hichea ama thina kadindoh, phamo kasa lheh jengin, ahinla, Pathen thilgon ahi mai, ti hi, ikoi ding mai in, tin, tin le, ama hi, hilai a, thusim sunna hin, kasim chan kavet na hile, kakihop han kilai themchat beh vahsei ing kate. 1972 kum hin, Adinda che High School phat lai tah khun hostel la kana um lhon, lekha kasim lhon in, ama bu ning la um lai hi. Hichun hostel life chu nomtah in kana mang lhon in 72 kum in. 73 hin ama jong, Kaichilmal langa ka hostel sim tan, kei Motbung a kasim tan. Hinkho chu kana mang khom lhon in. Keini kakisuto ahile, adang kasei jong pon. 1972 a hostel life chu kaman lhon chu kasei lhon ahile, kanui kanui jeng ahi. Tunin hichu hin pandoh le, ama thina hi, ijou le nui kha gei un tin, chu ama sei ta hi nge. Hichu ahin, hichun, kasei bang le chamlengpi na kahoulim nom ahi chun, tamtah sei ding bang lang chu, seidang katin. Janhi hin, kei jong hi, tua kasei bang hin, kakisukha pen hi, loi le gol jong kaphalou tapon, jan jong hi pung 8 val kaha thei loi tan, lenkhom a kahung nom in, kahung thei pon, ahinla, jan a ka imut le, thil dang kageldoh pon, kaloipa toh, 72 a, hinkho kaman khom lhon chu kalungthim a kilang lang. Hiche kigel gel in imu thei pon ka imut. Pota kibol a ka imut na hile. Jan 12 lang hin hilanga ol chacha khong gin kana le. Kahung khangdoh kit in. Chuapat chun 12 pat chun thil dang kageldoh pon. Ama toh kakingailutna hon thusim ho le kaboldoh jouse chu kalungthim a kilang kilang jingin. Kalungthim a kakichem khu a kai hon in. Ahinla ka imu thei mong mong tapon. Iti kibol a ka imu thu. Janhi chu lenkhom a kajao lou ahi. 12 a pat a khovah chan gei ahi. Imu lou hela chu kakhovah den ahi. Kalel thom ni tu jong hin. Hiche chu hi in, hichun kagolpa hi, Hentingsei hi, mi phatah ahi. Kahetna pat a hi, lunghang khalou, alunghang lou kaja khalou ahi. Hichun kei jong mipha kahin mang mipha hin, hostel a kaum nau chun, mi jousen lungset kachang lou ahi. Hostel a kaum lai thusim chu, sei tapong kate, tam behseh ahi. Hichu hi, mipha ahi. Tengle, achaina pen a, kaga seinom chu ahile. Kagolpa hi phalah a houlim leng. Nangho masanga kalhiso ding ahi. Chu chu phat a tang kate, kangai behseh jeng in. Kahom tho behseh jeng ahile. Asei jong kahepoi. Hichun tunin achaina a kaga seinom in. Kagolpa hi hung thoudoh a tunia hi, athi nia dinga hi, athi nikho hi, aseinom khat hi, asei ding dan kahin seinom in. Seinom. Ama mipha ahin. Nachen khom sunga hi, thilse abol ding katahsan poi. Chate henlang, tute henlang, naote, anaote henlang, asopi ho henlang, tengle houbung mi henlang, khosung mi hijongle, damlou buning tungdoh pa in simdoh pa chu ahitan, hichun tua kathusei hi, aman navailhah nun gel min ahiuvin. Ajeh chu, tua aman leiset a adam sunga aboldoh, atohdoh tamtah um nante jongle, umlou lai tamtah um e. Hijongle, tuni hin adalha insung mite, khosung mite, houbung mite ho, kaloipa, kagolpa Hentingsei in athilbolna a, thilpha abol ho hi, chate naote ho najui uvin lang, houbung mite ho najui uvin lang, khosung mite najui uvin lang, kilungset tah le kingailu tah in, kho le veng houbung semkhom teitei uvin ti hi ama sei ding thil a kahin sei ahi. Hichun sao sei pong katin, hichu ama thuchang sei dinga kalel a hin, kilungset uvin, kingailu uvin lang, aman thilpha abol hi, ajo chana khosung ding le houbung dinga, chate tute dinga bol hi, nahon jui teitei uvin lang, chepi uvin lang, mansah uvin ti hi, kaloipa hung dingdoh a, asei dan in gel uvin ti hi, kavailhah nom ahi. Achaina in, Savu min in, Savu te hung dingdoh intin, keinin pon khan khum katin, seinom tamtah um jongle, sei ding tamtah jin, chan chu chai tang kati, kipah e. Saitu gam phajo ho, phan kila pai le jong phan te. Saitu gam phajo organization ho. Sakin tu, sakin tu hiya le lang ho kan, lang hi, lang to, lang hi, lang hi, lang hi, lang ngai tu hiya. Lang hiya le sakin, khat ye. Tuni nikho hi, thina, lunghemna nikho hi jongle, tuni nikho hi, aum dehset in kagel in, loi le pai, u le nao, kihopi ho chengse le ahi. Tuni umlou pa, Pu Hentingsei, Haosapu kajolpa hi, kei jong kaphone lheh in, keima hi nang jong kaphone lheh jeng in. Hetman lou hela, adam mo, behseh lou a hetman lou hela. eidalhah hi, keiho Saipung Gamphei Area Village Organization jong phamo kasah uvin, kalunghem uvin, kalung u ahelin. Hijeh chun, keiho lhang lamkai ho jouse, hiche ama kiupna kin a hi kahung lhon ahi ti chu kahin phondoh ahi. Higa gel a hile, tuni haosapu, kajolpa thi ni hi, eiho lhang kim hilou a, kaneo lai chun, Thadou lekhabu ana kisim in. Thadou lekhabu a chu ipi kisim ham tile, lunghan umtah ana hi in. Khangthah jouse hi ahung neo a, hung kipan a le, eiho school a kipan te hin, keiho neo lai chu, lekha hung kisim masapen chu, khosunga minu khat, mipa khat in, Thadou lekhabu ABC te, N I E ol ul ti ho hu ihil uva. Hiche a chu achaina langa hu, phuning le ham lekha kithat khat kijih in tin, lunghan lam ma um. Hiche a chu Buning jong jao ahi. Buning khu hi gel a hile, lunghan umtah, eiho nampi sunga dinga, Thadou lekhabu na simkha jouse na gel u te diu katahsan e. Tuni ama thi ni ahi. Buning haosapu kiti hen lang le, hiche lekhabu sim jouse hun geldoh cheh uvin te ti hi katahsan e. Hichun thusim neitah, lunghan umtah khu min ahi jeh chun ama jong hi, la sem jong athem e atiuvin. Chule, thusei lasa jong, chu jong seitan mipha jong ahin, la sem jong athem in, khu jong thusim neitah khu khat ahin. Ngailut umtah, homtho umtah ahi ti chu, kahin phondoh nom in. Chule, lhang le mol kiloikhomna jong, ajo asei bang chun, pontho tah in apang in, keiho, chulai Saitu Block Chief Association kiti jong hi, ama in ahin, lamkai haosa khat kakikhom uvin. Job card thu hen lang ipi jongle sum le pai che dan hoi thu hi chun kahung kikhom uvin ama in Saitu Block Chief Association a kana phutdoh uvin. Tun chan geiyin ama secretary na pangin, hichun kiloikhomna hom in. Chule supplement area hin, Saitu area hin, igamsung u ilhangsung uva, chate ho lou la ai thu hen lang, khuchen vengchen thu le seikhom la thu tamtah hi kiseikhom jing ken. Tuni in ama hetman louna kum jong, kum tam behseh lou lai dalhah hi keiho jong, numo kasah lheh jeng uvin. Keima pa hi ahin chun nikhat chu kakisih, adammo hi kaja behseh pon. Keini hi katoukhom hon le hile, ama hin kajol, kajol tin, ken u te jeh chun kajol ta kating a, aman, aman kajol ti jeng chun tia. Ajol jol chun kajol, kajol kati, kamin hon hi achaina hi kibang ahi. Hijeh chun, nikhat chu hotel a kana tou a le, kahung potdoh ta le ama hung lut in. Kajol, nang natou kei kakin khat um in che o ta kati, kadalhah peh chu, tuni hin kagel don kakisih in. Ga kinung un nang chomkhat peh tou ta kiti chun pha ding hin, kei kanung kin a kache o chu, kanung hin kagel gel jing in, phamo kasah lheh in, chu nai chan kagel in, iti chu kahe tapon. Hijeh chun, kiloikhom ho jouse a hi, pontho tah a pang ahi ti hi, kasei nom in. Tulai ni ho, igamsung le lhang ho se kiloikhom ni a tia le, government in hoilang, job card, NREGS an bol le, masang lai chun haosa hi mihon aja ja, ngailutna neitah haosa hi ana kija in, apa a u tabang a gel ahi, ahinla, job card hung doh phat in numei chapang kisan in, mi jousen hotel jouse a haosa ti le, athi ding le, athu ding le, amin sing se sai se se le, kum thum kum li a phat in haosa hung kimin se phat in. Hijongle mi jouse chu, hitia chu kium jong ahi deh pon, apha tah tah a kium in. Ahi chung chun chun mi ho hin, baha mamo sese vang uva hi, haosa hi thilpha tamtah bol jong um e ti hi, mipi hon jong, igel diu ahi ti hi kahin dei e. Hichun tuni khun ama hi ngailut umtah, homtho umtah, eidalhah na chung uva, keiho Saitu Gamphei Area Village Organization jong kangailut nau le kaja nau vetsahna in, pon khat in, nam pon khat in hin tung vinge ti chu kahin sei in tin, hichun Saitu area sunga haosa hung nel ama, ipu ipau, chule igolpau ngailutna in dingdoh soh kei hel tin. Secretary pa, treasurer pa, pon hin choi na, keihon pon kahin khu le chu keiho phat chai le tante, chan chu tante. Kipa uve. Tua bana, hiche, ipau hin, hiche lai khosunga dinga, ana ngaisang, nao Kikim in la khat hin san tin, aman ahin sah chai teng le, Saitu Constituency Kipgen haosa phat hin tin, amaho hung kichai kit teng le Dulen haosapu phat hin kit in tin, tuin, nao Kikim lasa dingin kou in ahi. Hello. Kipena Saitu constituency kipen haosa, mong lumin tin, mong kichai chai ding le tulen haosa pun phat kilah pai ding. La bol pan, tuni ka dinmun ahile. La bol hon. Anai kati lou sei ding kinei lou ati tabang in. Tabang dinmun sen ka um in. Jeh nem ti le keini hi. Malai pi le pu zalenna. Laijang gam. 1980 kum a pat a gamsung dinga, chule nam dinga, hung lhai khom, lung le tha hung sep khom chu kei lhon in. Ka doh doh lhon chu ima chu um hijongle, ka boina lhon le ka lunggel lhon, ka cholna lhon, ka nanna lhon, atam atam hin. Hiche jouse chu kisei jou thei tapon tin. Phat hung che dungjuiyin, 1980 kum a pat chun, Tami area haosa 16 kilaikhomna hi kahung semdoh uvin, hiche chun ama hi secretary mun chu ahung toh in, kei chu hidan dan in chairman mun chu kahung toh in, gamsung thu tamtah, gamboi thu tamtah ahung kisei in, namboi thu tamtah ahung kisei in, ahivangin tohdoh ina chu, chagate huhbitna ding, gamsung huhbitna dingin, tohdoh thangdoh imacha chu akinei pon, hiho jouse chu kisei jou thei tapon tin, kisei jong kisei da tan tin. Hijeh hin, 1993 a, itile gamsung kidalha, mipi hin ichennau, pu le pa zalenna gamsung hi, itile adalha ding ham, itile adalha da thei ding ham, itile chendet le um thei ding ti, tia, lungthim le tha tamtah kana sem lhon a, Mizoram boundary chan gei jong kana pha lhon ahin, ahivangin imacha jong chu katongdoh lhon pon, hijongle jong chu kaga seidoh ahin. Abana chaina kasei nom chu ahile, tohdoh lou jouse, boldoh lou jouse, sim le tohdoh, sim a sim jong chu lai thei pon tin chan chu ga matang tin, asei sa pu chu. Tunia tohkhompi, ama kamsung khel a kasei nom chu ipi ham ti ahile, Israel chate jong hi Babylon a sohchan u chun Jerusalem a kona Nebuchadnezzar in akaimang Israel chate chu, Jerusalem chate chu kum 80 asohchan nau ama chun akenga lhung thei jouse athi soh tauvin. Lengpa Cyrus in thadoh dinga ahin khot chun, akenga lam jong, hiho jong tham tapouvin. Nalam in chim tam tile, Tami Area Kuki Chief Organization kiti ahin. Hiche jong hi tunia hi angah nai tan hi, ama um talou jeh ahi. Changse ima kibol doh lou ding pan, tun tohkhompi, hung potdoh khompi, haosa jouse jong, hiti hin molem soh tauvin, hijeh a hi tuni hi, hiche organization min jong hi, tunu tin kiphapoh taponte ti jong hi kaga seidoh nom in, ipi chu le, kum ijat sunga, khosung vengsung dinga, chutile nam dinga, chutile, hitabanga, genthei hahsa kana toh khom, chutile, neilou kana sen khom lhon, lungthim le tha kana gel khom lhon jouse jong hi, aban na jong achaina hitan, kabol pan, ikikhen hitai tuni ti hi tuni dinga jong, leiset hin pha jong hitan, hichun ipi jongle, ama, itohkhomna sunga, seikhel, bolkhel, hetkhel, chutile, isinmo to nung le kingaidam to hitin, hitia hi, tuni hi kikhen ni tai ti jong chu ama lungdam sa jong ama ja dinga gasei hin, chutile adam nalai chengsen jong, tabanga hi, tuna ilhang Vanlhungpa hi, in umtah haosa ahi ti hi, achaina in, keiya kon kaga seidoh nom in, inem chale, tulai a in umlou tah haosa kium ahitai. Asakhao chunga, in 40 kipu le, ahilou le, asaga le thi kal kal haosa jong kium ahitai tulai a hi, hia hi, tuna vang hi. A-it mi hi a pi hung kikhop thei jeh uvin, achungse uva keima, jong a tohkhompi hao khat hinan, achungse uva hung kikhom jouse, achungse uva kipa thu kahin, keini tohkhomna le, lei chibai lhahna, hitia adam nalai chengse, amun nung keiman jong, Nam pon khat nin lungdam sa ka phong kati. Tuni hin kapa insunga dinga upa kingaina khat na, chuteng le keini kikah thusim hinkho hung kiman dan hi tuni achai ni kiti mai le. Tuni a hi kisei lou ahile, aseina ding phat jong hi um tapon tin. Hichun tumasanga akiseidoh khalou, tumasanga insunga jong ihoulimna jong kisei khalou. Tunin ama chungthu khat le ni kasei nom in. Mihem hi Pathen in mopohna, hina chom chom eipeuvin. Kapa in tin sei hi mimal hina in ivetna le nahesoh keiuvin, ahoulim ason jong isei tauvin. Mi hi ahina jamsan jong mi tamtah aumin. Ajoh in ahoulim ho chu kavetna ahile, Dulen haosapu didi houlim chu kakipah lheh jengin. Ajeh chu kahung kimanchah khom nau ahin, Dulen kiti hi asuhmil theilou, chuteng le apha poh jing khat ahin. Insunga hin, eiho hi phung le chang custom neite hijeh u chun abom kiti chu imu hijeh in. Pendol a chun kei hin, mi hin akip gen kahi vanga chu, koite ni ham iti a le kaloi ho, akenu lang ho khun, abuning te tia chu eihet u hin. Hia chu ipel theilou khat chu, ikondohna ibom chu kipel theilou hin mihem in. Hichun insunga dinga mi upa chu tunia eidalha pau, i upau. Kapa hi insunga dinga upa hin, upa hi kingaina a kinei hi ti chu custom a chun hesoh keiuvin. Hichea hin ama chungthu hi tunin kasei nom hi. Gentheina hi koimacha nomsa kium pon. Hijongle pasal hina khat in galjam hinkho ahin man a jong hin, neose genthei soh kei, galjam a chun haosa hi man in akinom, anomsa deh pon aman jong. Haosa hi man in, khomi ho sangin anei chom deh pon. Ima jouse kidalha a galjam kihi hin. Hichea hin pasal hina khat chu haosa khat ahina, khomite chu asuhsuhna sutau hen tia tuni chan gei hi galjam ho hi khotung doh talou a, akhomite toh chengkhom talou a, ache jong mi tamtah um ahin. Tuni ama hi ivetna ahile, amopohna genthei thei jongle jamsan lou a, khomite achenna ding mun aboipi nalai a, haosat hi, mi ujoh kah lah khat hijongle, haosat atuna kho asat kit hi ivetna le, pasal khat hina hi haosa dihtah. Chuteng le amopohna jamsan lou pasal khat ahi ti chu tunia kaseidoh nom ahin. Anina hin, namna ihin toh ding ahin, mihem hi ipenpi ka u chu aumin. Insunga thu sei teng le ipenpi u chu akikinai behseh in ahile, nam hum ahin, upa iti a le kapa joh hi, nam hum ahin, upa in akinei jin. Hichea hin lunggel hi guhthim thu tamtah hi kisei khomin, ilunggim ni teng le lamkai khat ihi vangin, kingaina in akinei in. Ilunghan ni chuteng le, ilungdon ni teng le, eithamon in ana pangin. Tunin kagel a ahile, thina hi kimaitopi hat lheh jengin, jani hiche ama umlou thu kajah chu, meeting hall a kaum pet ahin. Meeting hall a hi ka phone kavet vet le, WhatsApp a chu kahin mu ahin. KNO te toh Churachandpur a kihou dinga kache u le, a meeting pet a chu hiche chu kamu ahin. Kei jong nom kasa pon, in lang chu hin del ding chu, loi le pai hon phai a, keiho UPF chu toukhom kit ding atiuvin, hijongle in lang chu kaloinu chu phai a kahin lah pa. Hiche lai mun chu kahin del hon le, pasal kihi vang ahin, thina hi, ilungthim hi, ilunggel hi, iha man val ham, kana doh in. Jani lha a chu, chulai mun a kipan a le tuni hi kipang jou hih khan te kati a, kaloinu chu kasol in. Ahivangin kaloinu hin jani lha a sei khat chu, pasal hi va, Nangho in, nangho ucha pacha ho hi, nalungneo thei uve tin. Kei jong sei ding kahet lou man a chu khankho kahet jiu hi katin. Ahivanga chu, igel a ahile, mi athi le mo, hibang se napo nana ahile, naji toh nacha thi le nathi paipai talou ham atin. Agel a ahile, kei jong chun, pha kasa thouvin, numei dinga hi, ji hi ichan geiya kingaina um ham ti chu, kei le kei jong kakigel doh in. Chu kaga sei lona chu. Tunia kapa hi, upau hi, khosung mi, khosung dinga jong kingaina khat ahin. Hiche chungchon ahin pen dola. Abuning te dinga chu upa kinei, kingaina ahin. Tunia isei a ahile eiho hi. Thi ni teng le hin, atamjo a hinkho thusim ama hina isei a ahile, mi tamtah hin, ithi ni teng le bou, ikisei phauve, ithi ni teng le bou, ikipahcha uve, itiuvin. Ahin, mi hi adam sunga hi, ama lopna, ahilou ahile, ama tohphat jeh a chu, a statue sem ding bang kiti jongle, eiho hin kichepi kit lou hin. Hia, mihem pachat ding toh, seiphat ding toh, dop ding kiti hi, ithi toh ihin kikah a hi bol ding khat in aum doh in ahile. Phat chom theilou jeh a atamjo a hi tunia hi, mihem ithi ni teng le hin, i relation hi kiseidoh ji hin, hiche chu, hoiche pen chu, hitam chu kihepon. Ahin, hinkho ahin, iti sei dam, thil hi, ima jouse chu answer aumpon. Sapten, "It is how it is," ati hile. Achuti a chu, hiti chu, chuti hi, kiti hile. Thil tamtah hi explain kibol theilou a, accept bol ding aumin. Hia chu thina jong hi, tuni khon, igel a ahile, kei jong, tuchan gei hin kalungthim a, aman eidalhah diu hi, kakigel lha thei hih laijin, athilong kimaitopi ding chu kajou hih in. Ahin, thina chu kipel theilou jeh hin, ipi hile tuni kho hin, ama hina hin, insunga hin namna kitohna hin, khut le keng chuteng le eitosona hung panna kaseidoh nom hi. Mihem akihi jeh in ilunggel hi thului het ding jong aumin, insung thu het ngai jong aumin, chuteng le custom jong aumin. Hichea hin doh in kana nei jin, lhang sunga hin ken ama koma kana sei hi. Ahina chu nasei soh tauvin, mi toh kicham dela hinkho mang khat ahi. Mi toh kinga lou, mi tamtah toh hinkhom thei mi chu ahina chu. Adam lai a kona ina het u hin. Hichea hin, namna itoh nau hin, kichom seina hi kon insunga hin, haosa upa dang, phung dang chom, chom dang hen lang, lhang dang hijongle, mi lah a hi, nang hi naha pan ding ahi ti hi, kana kihouna hon ahin. Tunin kavetna ahile, mipa hina hin ama hi alolhing e ti hi kamu na hile. Ajeh chu athina hin, lhang sung kiloikhomna area chom hijongle, ngailu tah in ipang uvin, chuteng le, kol le vai jong kamu in. Ama hi, mipa khat ahina hi, genthei hahsat hi, numei chapang lah a seilou, insunga seilou a hin thoh mi khat ahin. Ahin thoh galkai in, chuteng le, insung sopi u le nao hina kingailu tah a umna hin, ken jong kangaichat tah hin, lolhing sel in apang e ti hi, tunia hi athi nia hi, kamudoh ahi a chu kahin seidoh nom ahin. Tunia ama ngailou hung kikhom jouse chunga jong, adam sunga, kimanchah khomnau hin, mimal hina ama thanopna jeh jong hilouvin, asei, aphut, abol jong um intin. Hiche ho hi sopi u le nao hon jong, mihem hina a lungcham kimlouna ama chunga nei um jongle ihet them diuvin tunin alung chunga kahung tauvin. I um tah Pu Hentisei Kipgen, Tatlou Buning Haosapu, leiset akholjinna, achaiya tunia Pa anga choldo dinga hinkho mollim ahitan, ama ngailu a, op ding le vui dinga hung kalsong, nu le pa, pi le pu, u le naote ho jouse, ken jong, ama jana toh kilhon, amaho jong kahin salam kahin pe ahi. Gamsung mipa Pu Haolet jong ahung lhungin, ama chunga jong kipa thu kaga phongin ahi. Saithup Block Chief Association a hi Pu Hemtinse hi secretary a pang ahi. Tuni khoa hi a portfolio kikhel lou lai, a term sunga hi hinkho thina lhung ahitai. Apamai lheh jingin, chairman chu ahile, K Lhanglum Haosapu, Pu Thangkholet ahi. Ama jong ahungin, adam theilou jeh chun mipi huhsal a atou thei pon, achunglam ana vah jep khan akhun atouvin. Chairman pu adammo le, secretary pa athi le, hiche chungchanga dingdoh dinga chu kei hi, eihin ngansi ahin chairman pu in. Hiche Pu Hemtinse hi, Saithup Block Chief Association a hi, secretary a panga chairman ho toh, committee ho toh, gamkai sunga haosa ho le mipi ho dinga phachom ho jo chana mi kisalal mi chu ahin, hia chu ama mina jong phat lamkai hon eihin peh u le, hiche kiloikhomna mina chu kei lamkai ho khel a kahung dingdoh ahi ne. Kahung dingdoh tah jeh chun ken jong ama toh kiloina ho jong hi individual thusim hihen lang, chule kiloikhomna thusim jong le themcha khat kaga seidoh nom in ahi. Ahin sei masa hon, asei bang chun ama hi mi phatah, chukit le ngai umtah mi khat chu ahi ahi. Alamkaina ho a jong, anem a, lungnem tah a thusei a mi puihoi ahi jeh chun, ama hi chu thethu heilou vanga kiloikhomna tamtah hin angaisang ahin, tua hi mopohna insung henlang gamsung hijongle anei sausau ma ahi ahi. 2012 kum chun Pu Ngamthang election chairman jong ana pangin, keiho koma jong khai e, miho jong hapan chena tin eiho jong ha bol bol u tin kaisau te ti. Ama ahin S Buninga, Golpau Paominthang ahin, mi tamtah pang jongle keiho loi ga kilai lou le, a chu Hemtinse election chairman hina ahi kana kimangchauvin, candidate pan jong lolhinna anei jin. Ami pan ichan gei eihet lou chu thuchom hin tin keiho chu kakisuhmil thei lou nau chan hi ahi ti kaga seidoh nom in ahi. 2022, tukum State Assembly election a chun keiho kakimuto kit jiuvin, Hemtinse ho toh. Ahi sen, keiho insung ho jong hi lom dan chun bol u hitin, nikhat le khat louva kon in, nikhat le khat louva kon. Tuchung hi keiho louva kon u ti, ati. Atha kipa dan chu na kati hi chu la ati. Ei, ipan ta hi tu ham kati. Tuchung election a chun, Hengbung Haosapu, Pu Haolet, election a chun, keiho loi chu core committee a panmun member ima ho chu kala uvin, amaho keiho nungjui dan chun aga le in tin uvin. Hiti chun ahung kikiloi loi in ahile vangphat umtah in Pu Haolet jong Pathen jal in lolhinna ahin nei jin. Gamsung mi jong kipah in, chule a worker ho jong kipah in. Hiche kin ho jouse hung kichai chun U Hemtinse, vailhunna khat kasem ding, mi jouse vang hi pum tin eiho loi neocha khat cha ti. Koima het louva ama hin eina vailhun kit uva, an neh khom khat ina sempeh kit hi kasumil poi. Ama hi khankho hetah ahi. Chukit le, tumasang in jong phat khat, phat khat le, an neh khom agong jin, an kana neh jiuvin. Ipi thu um ham kati, ipi thu um de khatvei vei, an in neh la phai ta kagot ahi, hiti chun asei jin ahi. Ahung sot jep tan ahile, ama umchan jong hi themkhat ahung kikopi nom tan. Jan hi dungvel chun, Pu Jangkhomang toh, Pu Hemtinse toh kakihou uvin. Neh khom khat bol u te kati uvin. Keiho jong, Pangmol a naopa Helun hi kapah chacha uvin, ama hi sponsor kabolsah uva keiho. ka nop nop ka kisei uva, nehkhom khat kana bol kit u ahi. Hiche chu farewell nehkhom dan chun um doh tan nai cha hi la chun ka ga gel a hi. Tu ka hiti jing ding chu ken jong kana ngaito poi, ka it lheh jing in, ka che doh jing hi. Agel dan chu ahi in, hijong Pathen lai tan hin tin i va kimo le ham. Hijeh chun phat chomcha nehkhom le kivop khom sunga, nehkhom donkhom kibol ho, kihoulim le natoh khom kibol ho jouse hi, aga kimu gel in ahile, lunghel jong um in, pomtho jong um in, chukit le ngaichat jong um lheh jeng nalai jin ahi. Hiche chu ga kiloikhom nau khat ahi in. Chairman, Vice President hi. U Sein jong, na bol ten kahin lhau. Ngailut vetsahna achaina ahin bol uve te e. Kipa umin, Saitu Block Chief Association a kona, jong le houlim dan hi, pa teng ani hiuvin, seisoh ngai pon chih thei jep diu ahi ti chu avel a kihetsah u ahi. Nilhum ngailou Zion khopi, aijin kamau kakap sun ni tin in, pon loupi sil in leng in lhasate, dia jong un um na chu kama chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, hoina sei jou lou gam chu. Thisan nim a hong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hong in lang. Leiset gam hi chu hite ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdan te lenna mun. Hung thei lou ka diptam e lhatdampu, meisil thengin lhagaovin nei puijin. Kipa le, Golhang Minlal. Heipi uva, i Pau Pathen ka thangvah e. Pel theilou mihem jouse a dinga, hiche nikho chu tunia hi, hiche in neipa hin angai cheng, insunga achate, atute, chukit aloinu, khosung mi, houbung mi, chule lhangsung iboncha hin eina dalha tauvin ahile, hiti lom lom hin mihem hinkho hi hichan gei hin mihem hinkho hi seithei lou ahi ti hi, tuchung jong hin keima satah a dingin jong kihilnan kanei thei in ahi e. Kamasanga houlim jousen, Hantinse hi itobang mi ham, chule insunga dinga, lhangsunga dinga iti kimanchah am, ti jong isei soh kei tauvin. Tuni hin kangaito a le, kei a ding hin Hantinse hi, John, Pu Senpun jong ahin seitan. Ama hi ipi ti hen lang ti jongle, kei a dingin kaji lungset le ngaitah chu insung mi khat hina chun, ama hin phatseh a hin election din le din lou thu ahipon, chule election kai le kai lou thu ahipon, hiti chun ngailutna neitah hin ajo chan in ama hin eina vil jing uve ti jong hi tuni kho hin kaga seidoh nom e. Ni thum ni li masang chun Lunneo in khatvei WhatsApp a ahin thot hi, kei jong hin tulai hi ka mobile kisan hi kana ha vet man ta hi. Chule WhatsApp ho jong hi kana mo vet vet ji pon. In lang ahung le lhun lang a chu kana ja uvin ahile, adamdom a in lang a kipoto ahin tin, ipi hile, ikikim teng le che to tin gavil te hite ti chu kana kigel hon e. Ahivang chun la, mihem hinkho achom dan le mihem hinkho hi seithei ahilou dan chu, akajah uva, aphadom a kijapa chu chomkhat jou chun aum tapoi ti chu jan hi chun akija pai in ahile, alungthim chu akidang le jeng in ahi. Mihem pi hiti mong mong hi kibol a, ima kiletsahna thei jong hilou, leiset chung hi ven a ahile, lunghanna thei jong hilou, ahilou le insa inlang iji icha toh kina a um thei na phat jong hitalou hinkho hi ahung lhung tan ahi e. Eiho hi ihinnau hi Bible jong kitekah uvin, ihinnau hi twi mei tobang kiti mong mong chu, tukum deh deh in iven a ahile, sah le lhang a u le nao aumlou ho, ahilou eidalha ho iven a ahile, ana lou ham ti jong chu, ajinga aum tapoi kiti. Hitobang chun tunia laimun a toukhom jouse jong hi, hilai a kona imun u hi damsel a ihung chen in ti hi koima hi akitep ngam kium lou ding. Pathen khut a soh kei hi. Hichun thil tamtah seipong ting, Tuni hin, an tin sei hin, atute ho, adeh in atute lam joh hi, agamsung pen in. Kei toh, Joujang koma asei nom lou thil aum a jongle, atunu hi anga, ana nga, ana nga jin, atunu te hin, ana kihou ji hon nei e. Hiti chun tu le chate khohsah tah mi ahi jong hi, ken kahina jong kakihen in, insung a hin ama dingin kaga ngaito na le election hung kichai hi, lha nga lha gup lang vang chu hung hi ding tam hijongle ama hi nom in khat vei cha jong hi hung khulai leng khalou lai hi. Mu jong kimuto khalou lai hi. Ahinla kei akah lai hin, Facebook ho, ahilou le adang dang ho jong min tamtah in ipi ipi asei nai e, henge, alou thei lou a chu, Delhi kache na, kache lou thei lou, kahung kile lou thei lou, kache kit lou thei lou, hitabang kah, thil khoh tahtah chun eidel pha nai le. Ana kisuhlhai kitoulhai jin, achule, akihung lum song ngi jong hiti chun, hapta khat val le ani hiti chun, bu jong phat na kineh lou, ahilou va le, imu jong phat na kimu lou kop hin, hinkho hi ahin kimang in. Hitabang phat laitah a hin, ama hin, hiche ahinkho, tua sei ma tong chun, chomcha hi ahinkho hi, hiti hi, ahin bang chai in, tuin, aji acha sukit le, khosung mite, houbung mite, sukit le, angailut, a insung mite ho jouse, eidalha tauvin ahi. Tuni hin, ama hinkho thusim ahilou le, ama chanchin ho tamtah ahe chu kahi deh poi. Hentin sei kahin hetna pat hi, Buning gam thu a, alekha toh itoh khat vei hi, ahung in, Buning gam thu ahung sei nai le, hiche a kipat na bou chu ken hentin sei kana het pat ahi. Hiche masang chun kana het pon ahi. Ahile hiche jong chu, tuchan a hi, ipi dinmun a ding tam ti jong chu, aman ahung sei kha kit tapon, chule ken jong kana het kha kit tapon ahi. Ipi le ima jouse hi, Pathen in, Pathen thilgon ahi, chule Pathen in, hihen ati chu, hiti mong ahi ti hi, tunia hi, inop cheh diuvin, insung mite jong katemin ahi. Inop lou uva ahile, eiho le eiho kisugenthei, chule eiho le eiho kisulengvai ding ahiuve. Hijeh chun, tunin, eidalha pau hi nomsa jo ahitai ti te, kasei nom e. Adang sese hi, leiset chunga hi iti chan hi hinkho iman nalai uva, chule iti chan hi ipi ito diu ham ti hi, eiho khat chan hi ihet u ahi. Achaina in, insunga chate ho, pasal ho se ahin, chule numei ho ahin, chule loinu ahin, lungmonna kipe thei pouve ho. Ahin lungmonna kitah eipe ding uva chu i Pau Pathen ahi. Hichun Pathen in lungmonna napeu hen lang, i pau, ahile sopiu, eidalha tong le. Ama khel a tongdoh ding chun chate ho jouse hin dinmun lah cheh ding nakihou diu kahin temin ahi. Insunga ima bol jou hijongleng katoh thei ding dol, kasei thei ding dol, ama hijongle kijatoh jing utin, hita chu. Hinkho tu masanga iman bang uva hi, i pau in, chule i sopi pau in, kachate dingin apu ahi, apu pau in eidalha tong le, insunga kingailutna ho le, chule kihetna ho hi, kihettona themtah inei jing uva, chule inchen khosa hi ima jot jing diu ahi ti hi, achainan kahin seidoh nom in, chomcha koulimna chan chu hihen lang, ken le kaloinun jong adammo sunga jong hi eigeldoh hon ding jong kageldoh in. Chule einin phat ham ti jong hi kakigel jin ahile. Tuni hin kiphatlamna jong kading sen in. Chule phamo kakisa lheh jeng in ahi. Hia chu tohkhel, seikhel, ahilou le bolkhel aum jongle Pathen mina neingaidam dingin kahung taovin ahi. Chainan, aloinu toh pon khat ga hu aning ting, chuchu keima kachai ahitai. Abana dingin, Khengjang Area Chief Association ho gotsa um kit uvin lang. Hingjang Chief Association ho houlimna hung kichai teng le, Thadou Inpi Kangpokpi hung hing kit in tin, chung kichai kit teng le, Golhang le Govind va chu. Chuteng le, hichen geija, aphung achanga dinga, nam a dinga, pan ala a, area dinga pan ala na ho. Keiho, Hingjang Area Chief Association in ka kipapi uvin, chuteng le, ama pachatna thu jong kahin sei uvin, tunin, aum talou jeh in, hiche tompon iti uvin. Kahung a chu kaga khu jeng thei ahi. Ti sip lou proverb banga. Chini sel khat nacho jiuvin, nasel le, nasel le uvin. Microphone a naphong uve ati banga hi. Tunia hi. Ken jong. Kei changseh a ti chu hile chu, kaga khu jeng thei ahi. Chief Association kilaikhomna khat ahi jeh a chu. Kiphondoh lou thil kho ahi, kati jeh a chu hiche hi. Ngaikhohna vetsahna, Hingjang Area Chief Association mina kahin khugot ahi. Tunung tuban teng le, adalhah insung mite ho, Pathen in phatthei boh a, apa toh sanga, phajo le hoijo ahin tohdoh uva, mipi jouse kinepna ahin sohdoh theina diuvin, Pathen in phatthei boh tauhen, ti chu achaina kasei nom ahi, kakipah e. Kipa e, Hingjang Chief Association ho, houlim athem uvin. District Thadou Inpi mina chu kahung houlim ding ahi. Leiset chunga ngaida um pen tah chu thina ahi. Chubana ngaida um kit khat chu ahile, khat khat nin Thadou ho eina tiu ta ahin ti jiu khu ngaida um pen. Ahile, Thadou Inpi Kangpokpi District jong chun, mun jouse a chun kibol thei pon, chuteng le, Thadou ho chu tam ahin, mi jouse chu, mun a jong kinei thei pon. Hihen lang jong le, media haosa ho, hiti tobang kimanna inei teng le, hitia chu, Mun na peh hi, nei diu hi. Phan te ti ai jo kham kham a pangai hin. Imacha, ga sei ding, ting le sei hoi be ding, ti jong chu um thei be pon, Thadou Inpi mina chu, kihon jong. Ngailu dola, jana vetsahna, tuni nikho hi insung ting le Thadou, eiho hi, keiho jong, Inpi mina chun, themkhat, huna kahung nei u ahi, ti hi kahin sei hi bou ve. Kipa me, Thadou Inpi, jong houlim athem in kipa um kit in. Tun lasa dingin Golhang le Go Go. Pathen thangvahna kahin pe in. Tunia, gel phah lou, ngaitu phah lou a ka jaopan eidalhahna chung uva, neokhat kasei nom um in, chea chu, kong khoh ton in. Ama kaphung kihet tuni chomcha khat cha ga kisei le. Ama jong hin, laiya achen jong kahepon, kajol ahi, ti jong kahepon. Muntin gamtin a kana vavang vai ka, kamin lo, kamin kajol kiti kanei hapon. Ahile, nikum September masanga chun, hitin, ilam langa, gumin lhanga, ati sese song tunpi dinga hin. Ana vona, WhatsApp ma Sadar Lhangsam, Sadar Lhangsam kiti group khat hin kana jao. Ahile cha chun, hung kipost in, hung kipost in phat chun hihen tin sei, in haosa pung kiti le. Kan o, jo jong kanei hi, u kei seh seh ham kan ti. Ahile, chulai cha chun kin jong. Aitut lhanga khu, Songjang a patna Tamei, Loljopi lang chang geiya khu, athi ho members tu hi kana phu ahi. Kana phu kana sem a, kana phu a mi 160 lang hi. Members tu hi kana phu ahi. Hiche a kona kong kihet na khatvei ka kihou hon in phone a. Jol khatvei hi, an ne khom ti jol, jol sa kitha ti, kiti hi nge, kong in. Atin kei jong, koi ni neocha cha kan ni chun kahung thei tapon. Ipi jongle, adammo thu jong kahepon, ilou le, athi jong kahepon. Jan lha chun kapu Ben in, KNF a kapu Ben pon, najolpa um tapoi, ati phat chun. Hijeh chun kei jong, jingkah chun kaloinu kakung tu hon in, kung hon in, kaga sei be nom chu ahile, tuni a, kajolpa insunga, kajolpan eidalhah nau hin, insung mite hin iboncha keiho kihempi diu hin, jeng jongle napao khat thi jongle khat kadam nalai uvin, kadam nalai in nalung neo lou diu ahi. Boina hahsatna kithokhom diu, chapang jongle min sisel a chu napa jong le kahin, kei jong hilai insunga kapan ni thei chana kapan diu ahi. Kasep nuisep lou le pa kiti jong hi, abol behseh in ka chu ka din ka mana chu ahin kit di jong hitapon, sang chu Pathen in kilhamon utin lungmon joh kiti ti. Ka insung mite kaga ti in, kajolpa kangailut behseh nan, keiman jong pon khat kasilpeh nom in, chu kaloinu in join in, pon chu kanpu an ding, kanpu chai tin tin, chai tan tin. Tua bana, houlim ding, Pu Ngamthang ex-MLA Saitu. Ama houlim chai kit ding le, ajo a Saitu area kit ngen house ho aum lou jeh u chun, aphat le kikan tu, amaho ajo le, ex-MLA Pu houlim chai ding le phat an kila diu ahi. Tun houlim dingin Pu Ngamthang kou ding ahi. Ya pha, hila, athi hi, surprise kahi le yin, adam mo jong kaja kha poi. Yang hi, mobile hen, paksit ta kavet le, pung 4 minute 20, an khu da bi tai. Isi pet pet na kavet tu sa ni. Ka sa le yin. Ka jinu jong, check up ma, se bi la um hi. Ma chu, la, mo se hen. Mani chu, he pu kiti na. Election katin, ai, tu hi, har khan ai ma hi, ki election chairman ai, ana panga, election na kikai hi. Ka sim na poi. Ka yin sum tu na condolence message. Yin sei pin, ati. Tuni hi, thi ni hi jong le. Mi min ro la, kingailutna, semkhom, tina jal a hi. Tuna, i gamsung uva lamkai u, Pu Hokhulet, Pu Lian, aji acha toh, hitabang ngailutna tah hung hi Pu Lian le. Keima hi nang jong kakipapi ahi. Kakipa jong hi kipa inte, lunglhai inte. Sese hin kei jong, an thilse hi kakihet le se le mi hi. Naga ho toh kibui, tui lang lang a hi, kalou lou toh bu ding chu lang hi thulam ni tau chu. Security ha boi a boi chun. Maipu Hemkholen toh, kalou lou haosapu toh. Kache hanin, Risang sim sa le lai hin, Risang koma. Sa kita ka si. Mi jong ja che ka, si lo tamtah thi to pu lo lo. Maipu Hemkholen toh keini kache hanin, CM pa koma. MSRT um lai ahi. MSRT jong chu kaseisah hanin. Chu jong chun MSRT office kaisang te kana, ama office, ani office kache pe en keng. Ka nga tho an he gari hi CM pa asol toh ka kati hanin. Ati chun lou toh boning. Alhang mi dang jong nan ti a het tia kasei. Kahin gari kisol in hung toh in kan ti sei hin. Hung chang pi jong le. Kei tamtah sei pu ka kho chaga ho, ka chenpi ho, ka gentheipi ho. Hiche ho toh ka kisuhto ning hin, gam khat, in khat, ngaito te chu ha chu ana sei e. Ka ngaito te chu kana kaito, tu kho e, achang bol ta le. Kan tu sei hi, haosa dang tabang le, khosung ngailu momo. Mi ngailu momo hi ti, khosung boina chu. Kho min chu le ya lama, ti koma, sei le, pi jo hi ang ba. Laijou khomi ho toh mang chu, i haosapa hi, i jouse ti ahipoi. Mi ngailu mong mong haosa ahi ti hi kasei doh nom in ahi. Chule, thi ni le thu tampi tah kisei jongle, mi a, angai a ho, a insung mi ho hin, anu apa sopi nao athi seh seh chu, amin a kilang kilang, ana kilang lang ni hin. Ijat kisei jongle, koiman a kulang lut behseh jong hi. Ken kasei jing na kal a hin. Hinlai a kilungset ding hi, asin kasei e, mi thina thu kasei nom le. Hinlai a hi kilungset ding hi. Mihem hi a hi, akah le kinah le jong insung jong um ding hi. Hijongle, i thi teitei ding ahi, i kigel lhah jing kei ngai hi. Asin thi kah uva hi, hinlai a hi kilungset ding hi. Thi ni le, athi nung le, ipi kibol jongle, athina hetlou ahitai kani ti jing e. Kabanga chu, kingailutna hi ilou ahi. Athi thi jongle hin chang hi. Iti kingailut ding ham ti hi. Vela, i gel ti. Kingailu pouve kati na hi na. Ngai kingailu diu ahi ti hi. Kan sei nom in tuni jongle. Politics hi hin, vote kipe dan mana, vote kipe mana, kikhohsah a jongle. Itiham khat, hi nge lampi aum poi hi. Chuti a chu, kei langa kapang, kei langa pang, kei kahung nom hi, kache nompi ho, bol pou te. Election kichai, kichai tai tai, ilah diu. Akai pen pen, i bel ding u, kithopi sah ding u. Akai masa pa, asanga chu, akai nu kha pa chu, ha, phat na phat jongle. Akai nu kha kiti hi hi. Ipi gel dan ahi. Toh lung li ahi. Bet ding hi. Nia chu, leo, leo cha cha, o hi. Min sei jongle, ilah lou ding u, adin dang ahi. Idin ding u. Ti jong hi, thi ni jongle, kan tin sei, alom chunga hi, asei hi, ama hi, apan a pang jong hi in, tuchung last election jong hi, bol hen bol, kati hon, ama ngai gel dan kasei, ken jong kho poi kati gel dan kasei hon. Election jong a, kati het na i hon poi. Ama jong thenga sei, jong thenga kasei hi hon. Ken kasei in, i asa kha pui. Yo sai tu ahi, kichom seina hi, ho he ka jong pui pui, kei ka jong pui pui. Spa lai, si chom chom ni, ni phalou hon, an to le ni hi kati. Si so hi ho. Ke, ke, Gamsunga cheng ho sese hi, gamsunga peace chamna, khantouna hi iti kithokhom a ibolkhom ding ham ti hi, ibolkhom ding chu, kasei hi, kita kasei le. Ajo khat le tulai a hi WhatsApp ipi pi, manung toh, ato to na ham thangin, Dalu Buning pa, Haosapu Buning a hunin, Vote ahung hol tai tai. Ei, kilo. Chu ho sa, kei thim hung te. Asei man he ne, athu pa hi na. Haosapu ja dinga, ala ve ja dinga, kasei hi. Kunung jong le, atu acha ten jong. Ipi ham naboi nom le, MLA pu koma sei ve nang, kei koma sei ve nang, kan thei theina se hut kan kithokhom khom ti hi. Mani dalha jong le. Ti hi la sa kan sei hin. Tampi tah kasei tan kasei khen le. Boncha ven. Ngaidam e. Langa te nang ka mo le kan da. Dule mo le. Mo lun dal. Mani jong hi. Nang thu a lo ni se tu kisei jong mani. Asoi lou ba yo la van gam kai de he. Ya la se se mani jong hi. Ani ni ta hung hi. Mani song tu ber kum ba tu ka se sa ta. Kipa umin, Pu ex MLA ha kon houlim. Ngai tai ngai tauvin. Tua jouse bang uvin, Saitu Area Chief Association, haosa kiloikhom ho phat ga piu tin. Among kichai chai kit teng le, Pu Netngam Kipgen Bungjol. Pu Hentingse, lungdamsa up thei dinga, sah le lhanga haosa upa ho, chule hou lamkai ho, chule minu mipa ho jouse, hilai muna ikimuto jiuvin, ama lung up thei a ium jiuvin, amasan Pathen kathangvah ahi. Keiho Saitu Constituency Kipgen Chief Association kiti kiloikhomna khat kanei uvin tuni hi. Ama hi secretary ahin, chule chairman pa jong insung boi in hung thei pon. Hijeh chun pung ko makhai pon chun kei hin ngansei le, program jong chu kahin lap lou dan in aum in. Hijongle panda ho, mopo ho koma kahin sei le phat hin pe kit jeh un ama chung ho chunga jong kipa thu kahin phong ahi. Tunia sei ding chu tamtah isei tauvin hijongle, ken kasei nom pen chu, Pu Hentingse hi insung haosa khat hina a, ahaosat chanpi ngailu tah le, chule ahaosat chanpi ho toh kihou thei tah mi ahin. Hijeh chun tu chunga jong Saitu Constituency a Kipgen haosa kiloikhom jong secretary ahi. Aman aphat chang lou nei dalhau jongle tunin, chairman pa chun, hiche kin a hi kei kahung thei lou ding ahin, hiche kin a hin haosa ache thei chan che utin, ahithei lou a ama vuina kin a hin pon khat gakhu te ati a chu kahung u ahin. Hijeh chun lai insung mite jong, ipau, i u in eidalha jongle, haosa mopohna jal a hi lungneo lou ding ti Pakai min kahin tem uvin. Haosa kiloikhomna jong bol thei thei bol diu, chule kithokhom thei thei kithokhom diu ahi ti chu, nalungneo lou diu ahi ti chu Pakai jal a kahin tem u hintin. Tuni phat chomcha ama lamkai khat, haosa khat hina dol a, keiho haosa kiloikhomna jong kalainatpi uvin, chule ama ngailutna jal in bol ding dang kinei pon, hijeh chun ama lungdamsa lhahdohna dingin keiho jong pon khat hung pu uvin tin, Kipgen haosa kiloikhomna phat chomcha kahin sei le sei chun kingai uvin tin, haosa u sei un lang pon gakhu khom u te. Keiho phat chu chan chu tante. Kipa me. Tua hi houlimna khat in alha kit diu. Hichun kichai chai teng le vahchoi la James Minthang a kona ngai diu ahin. Hichu phat bih khat chaina hung hi ding ahin. Chun kichai teng le kin thenga houbung ho makaina ilut diu ahin. Tua hi phat bih khatna ichena lai u ahin. Koitabang phat kathum in eipe poi ti um a le kihetou tin, ajeh chu langa phat thum thum ho bou kijih lutna kikou ahin. Ijih lut hai u, isei hai u jong um mai thei ahin. Pilek phat bih khat kichai kah a kija tou tin. Tuin, ahoulim dingin Pu Letngam Kipgen Bungjol ikou uvin ahi. Tuni nikho phatah, nikho loupi tah eimusah Pathen kathangvah in. Development haosapu thina chungchang hijongle, kipa um kasan Pathen kathangvah in. I Bible a chun, pen ni le kap ni lang, thi ni le kipa um ati. Eiho hi, Pathen a hoa, eiho vang bol thei mong mong poi. Bol le bol thei lou ham kiti kit le, i kinah lo kit diu ahi. Athipa kivui mo kei kit diu. Boi kit. Lesson tuni hi, i loupi nikho ahi. Vana vantil te kipah ding ahi ti chu. Thu masa kahin sei to ahi. Ipi khote, oi, Pu Letngam Kipgen, thu, phat nan thu ham ti, agat mu so kei diu katahsan. Ajeh chu, chang khat chang ni sei ta kilom lom kei tho, ajeh chu dam kia le, kachenna kho hi, development ta kimat ahin na. Ken chang khat beh kasei lou le, iti, kivui doh thei dan, kiti le, kasei khel kit ding. Hijeh chun, ikho kom ta mi thi a chang khat chang ni sei lou ding chu, kalainat in. Lal thang din doh. Pu Hentingse thi thu kahin jah jah chun kalungthim mai in. Tunia hung kikhompi jousen, nageldoh maithei u, nageldoh lou maithei u jong, kahin seidoh phat le vang, kahe ngai, nati soh kei diu khat ti phat ti ahile. Pu Hentingse ti ta kahin geldoh ti phat ti ahile, Buning Phaicham kahin geldoh ahi. Hiche class 9, 10, Salem School a oja kana pan lai chu, chapang ho kana hil ahi. Buning Phaicham nop dan, hoi dan. Kuki ten ilou, Pu Hentinse haosa hikit nalai. 93, 94 langa gal jeh a hung jam malai a, ati atom a cheng. Polang phaicham nom tah um a, tua na on, to phau e kati na. Jesu kan geldoh e kalungthim a hi. Tua chu, na geldoh, na geldoh tah a mut le, hi nge, kahesa in kiso pe kiti. Kei geldoh, na geldoh kibang lou mai che. Hichu, apat an dil chen kit le, achom be lengdoh kit de hin na. Hiche chen pong kati, kageldoh e kati. Buning phaicham hi kalungmin a, ahung kilang e. Gam nop dan, agam hoi dan, gam let dan. Chuba haosa pu thi le, Buning phaicham jong hi kichai kitam ti kalungthim ahi. Ahung gingdoh e kati e. Tia kahung dindoh khoh pen ahi. Ani channa chu, kachenna jong hi, imacha nei mu lou vang ma, houbung lamkai neo khat ahi kit in. Hia chu, haosa khat thi nia chu, akho kom tah jong kei a, houbung lamkai neo khat jong kei a. Ipi kihoulim mo le, houlim mo dingin akigel poi. Hia chu, phat chomkhat kamu lah ahi. Number one na kasei nom khat ipi ham itile, laiya, Pu Hentinse, a chaplain pen, Hemin hin na. MLA candidate hon vote ahol phat le, min atoh phat le, jouse vote mun thei thei min ahol ahin kati na. Kei jong kaphatna thim phat sin kati e. Nahol a sei kham vang ahipon jongle, aphachom neocha khat. Chuvai neipa mi upa hi Rajasthan a lekha ana sim ahin. Class 9 ahin chai a, class 9 a free a lekha simna mun chu ahung boi phat na hi langa hung doh a class 9 hi achai lou. Hindi. Le kei Pathen lungsetna 2007 tam 8 tam a chu contract basis a hi service kana mu ahin. Gamnom kana chen lai tah ahi. Government hin Ngarijan kiti Senapati chunglang pe hetphah lou mun khat a hi posting in bol uva. A contract jong a sum mu mu long khel lou a lamkai kisei ham ta, Pu Ngamthang koma hi kache a, he pu, mat mani chonpeh lou le, chuvang iti hithei tham kati lam man jong. Eichonpeh in na. Motbung a kum ni free in kakai sum sang lou. Bon tho ten kabang assembly jong kalai. Oi, Pu Tonglen headmaster hi lai ta hi. Sum man to man eitho in. Sum la kisang khalou. Pan a kalou hanga Manipur government hin kibon eilhet thei, kei jong kalhet ve ta. Kanga a parai na sum kalo kina. Sum chu delta kati lou kum thum lou, lakh khat le sang somgup kamu. Chua Motbung High School a kana kai a chu Minthang hi class 9 pass a 10 pass lou hi. Class 9 a hi kei thahatna kiti le, oimo. Pu Selam le Pu Kaipao. Amani bol thei lai ta ahi. Amani te sung kei het a kei het kit ahi. Ilou lou kilou kit amani jong sukai tho kai tho kit ahi. Nia chu amani koma katao va, ama hi admission kana bol a class 10 gei hi a kana chaisah a. Hindi a jong form ka fill up pi a, Covid hi phai a, ka bolsah a. Ken kapui kit na, Covid, parise, matric, kan pass sa, ajeh chu, Covid jong sim pen lang, nang haosa pu chapa nahin, napa jong, Pu Ngamthang tong phat a kihe ahin, Covid nachai a le, service namu thei ahin, tia kati a, atia kati khu a, ahile, vangphat pina, aman jin ni kile, ajinu primary oja, ahung hi kit le, ilang pa chu akhohsah kit tapoi. Ajinu chu anganse kit dan tan chu. Aching tho ven dan a khat chu. Ama service bol le boi de hi a chu. Service bol jong bailou hin kati. Hia chu Pathen lungsetna kin, kajosna kana sot jeh chun matric jong a pass kit in Motbung High School a konin Covid jong a pass in kei jong. Pratna jong bol in kati a. Kati lou khu le ji le sa ni phat chun, ikimuto phat phat le sei, ikimu to phat le. Ama hin, hepu, hepu, ti jong, itu tia banga kingai lou a, no ta ka no e. Ha simi simi lang tangen, na pa thi ka hin do le service. Ke bol man lou de kan ki ji. Chi neo sa chu ka sei he. Ke do lou le, lu neo te wa jong in, he pha lou mai the he. Ka pu in, he pu he pu ti vang chu, tuna ka houlim na kona hi, ei ngailut chom jiu ka tahsan na. Chuvang chu, amaho lungthim chu ahi ta. Jesu kipa um ka sa in. Tuni nikho a thi nikho jong le, Bible a imu bang a kipa ding ahi ti hi. No, ya lo khat ka sei lou, lung khat in tham ti ahi. Tumasang a nahon jong, ana tahsan lou, ya lou, na ya lou, sei lou, na lung jong hang mai thei. Ahivang a kei hi, imacha kahi pon, theology a imacha kahet lou hi. Akamadon khat kan sei nom kei. Hiche akamadon don chu ipi ham ti ahile. Thi ni le hon, pon vom a ikivon jiu na. Ivom lah lah jing jing. Lai kiha va sung jong le thim le kilom. Kei lunggel kasei lou e. Mi hon lunggel isei le, mi cheng hon thina ni chom ding da tha. Thi ni le pon bang le kivon hen lang le. Nal dam kati e. Hiche tun la hi, tun a hi, i ka non la la kei sei chu che ta ti niang ti masa am chong de poi. Alunggel ai ta ka sei thu bou hi e. Sei sei jong kingaidam mo tin na. Tuni nikho hi, atah ba in, i kho pom ta jong hi, kei dinga ka upa tabang jong hi. Ka upa hi, ami pha ahi, avang chu sei lou ahi. Alungthim a mi ngailu ho ahi. Ka gel le, ama hi, ei ngailut he in ken. Avang ka koma thu sei behseh lou. Ei mu phat phat le khun chang khat chang ni thu sei ji. Chang khat chang ni sei a kon tamtah kimandoh thei kit ni. Aching behseh lou ama hi na. Alungthim jong ahet a in. Miching mong mong hi. Kei sanga he tamtah nom diu hi. Ken bon ka he le nahon jan he ta diu ham ka ti. Reason mi paching ahin, Buning khopi, pinom tah ana ko alaiya, vangset ni kei dang pana, hung cheng kha a tuni nikho alaiya, loupi tah ihi te, ka kipah in kei jong, anaopa khat hina in, chule, achate dinga pute khat hina in, chomkhat ka houlimna a, hung mo khun khun na, si khel mit ngaidam mo tin. Ijam ta, lang pat pa si kha khat to ma le, Pathen Pathen. Kipa ve, houlimna, ita ngai tauvin. Tuin, insung langa kona phat dih ni le jongle, insung mite phat chu um tho nan hijongle, tuin insung mite phat khat aman nom uvin. Aman aman chai chai teng le, James chu aboi tah jeh chun, nungah, boi chen in, vachoi lan sah le, hichu houbung hon, kin chu akitol pai diu tai. Houkhom. Sahna, nu le pa hin, pi le pu te hin, stung le khangthah ho hin, haosa upa ho hin, stung le CSO lamkai ho hin, stung le gam sunga MLA hin, mi kahet thei dol tah, kinep ding tah, nam lamkai ho jouse chunga kipa thu kasei nom in, phat jong chu, insung mite phat jong chu um nan hijongle. Jou teng le phat jong kino kha in lang le. Lunggel jong dei banga kisei thei lou ding. Chuteng le, lunggel seina ding ho jong, phat hi ana hung tho diu ahi jeh in. Le phat chu kan kitho jeng ahi. Ipi hile, tuni hin kalunggel jong kadei bangin kasei doh thei lou ding katahsan. Ajeh chu hinkho a hi asapen khat chu ahi. Hitabang dinmun katou hi. Tuchan geiya hin katahsan thei hih lai in. Hiche hin akom jong kaum nom pon. Hijongle mi vangpha hin kapa hi. Angailu atamin, insung mite lhahsamna kidimset jongle. Atohkhompi, haosa chonkhompi ho ahin, chuteng le nam sunga kineppi umtah ahon jong ngailu uvin, chapang ti talou, tehse, hihen lang khangthah jong ngailu soh kei uvin. Hijeh hin ka itna jong hi asang dehset in, Tuhin kakah ahen jin ahi. Jan hi chun kagel chu thupi pen tah chu ahi. Kana lungneo pon kapa abei ding jong. Ajeh chu aman eina lhah pi pen tah chu ipi ham tin. Nang hi bung insung mite lah a jong kineppi um tah khat nahin, buning te chu kilungneo ngai poi. Nalungneo thei lou ding. Ajeh chu ikhang uva jong um khalou, thilpha, khankho hete, chuteng le mi khoto themte chu ihiuvin. Hijeh hin lungneo kiti nana kipeh thei lou ding. Katin hospital kapui nilhah u jong hin jan hin, hiche jan a chu kei hin kapa hi kichai tan kati a chu kana gel ahi. Hichu lamkah jong vei thum vei lang kalha sung in. Hiche nilhah a chun alel pehna chu abei ahile, lunggel ji khat in kahe. Hitichun kan Motbung kalhun uvin ahile, Motbung a doctor hon, hiche hi phai a napoh lou le thei lou ding tai tin. Hiche phet chun RIMS lang kalhun uvin ahi. RIMS a hin test jouse, sei jouse test kabol uvin. Ahile normal ahi soh kei phat na hin ama hin achaina a tahsan chu ipi ham tile, taodam common hi poi. Hiche phet chun Lamka langa taodam nu koma kapui uvin ahile, atao chai a hin alel lheh jeng tan. Gari chung tou ding dat thei lou pet na hin, kanaote ni lhun neo ahin, kanao hahat ahin. Hiche lai mun a hi um hana hin, kakou suh uvin Lamka lang chun. Ama lou in mun chun kakicholdo sah uvin, amani jong lungna chimset in asasah hanin, hitichun bu ho jong ahin ne thei in. Hiche phet na chun Covid test ding hi kapa hi kicha pen tah ahi. Covid test chu kibol lou ahile hospital in kilut thei lou ahi. Hijeh hin kei hin check kun hin, clinic ho khat kakihoupi in, eimi ahi jeh chun, doctor ahi jeh chun, Meitei ho lah a chu kijon hen lang le jo le, itobang dinmun hung kichu ding ham ti chu kakijah jeh chun eimi ho khat kakihoupi in ahile. Chua hin kajo le, pa, Covid test hin kibol uva ahile, aban hi ichal thei u ahitai. Kei jong thum vei li vei lang kakibol ahitai, mi imacha kipoi. Na jong ana he in, pom jong apom poi, imacha kipoi ti kajo la ahile. Hichea chun Covid test chu nana in kan bol doh in ahile, vangphat pi in negative ana hi kit in. Hichea pat na chun aban kahung chal uvin. Ahile doctor pan lou ahin jihpeh in, lou ahin jihpeh a chu tu Friday ni le hin check up ma kache kit diu ahi. Lou ahin neh in ahile, ahung damdom tan. Bu jong tuitah in avah set set in ane thei tan. Anop nopna in jong avah le le tan. Chuche chun kalung u among tan. Kanu jong alung lhai sel in te. Alung nachim setna asasa ahin, kanu chunga kakipah in, kanu jong nalung neo thei lou ti hi. Ka jong naka lou ti hi. Ajeh chu nachate, jeh navei hilou, nalung nama a ding ding, katim set lou. Gen jong kagen thei sah lou diu hi. Chu kanu koma kakipah ahin, namoute jong tun nasasa thei ding ahitan, nalunggim na ding imacha umlou ding ahitai, nalung neo thei lou ding ahi ti chu kakah seh in kanu koma. Chuteng le, kanaote chunga jong kalung alhai jin, kanaoten jong ajo chan uvin, abol thei chan uvin, ajeng soh kei uvin, chuteng le amoute ahin, chuteng le ahaosat chan khompi, aloi gol ho ahin, jet le vei a sopi ahi, aho ahin, chuteng le atu achate ahi, nachim setna kisasa jeh uvin, kapa jong lhase pon kati hi kakah sei nom in, chuteng le kalungmonna pen tah chu ipi ham tile, kapan eidalhah jong le tun, kapa neo jong aum lai jin, kapa neo hin kabol katoh lel jouse, chuteng le kadin thei ding louna, kasei thei louna a eikhel ding kapa neo kanei lai jin, kalung among in, ama jal in jong Pathen kathangvah in, chuteng le achaina pen a kakah sei nom chu ipi ham tile, Buning insung mite kapa hin, Buning insung kiloikhom, insung khat ana phutdoh in, hiche hi tunin kapa um tahih jongle, koimacha lungneo thei lou diu ahi. Ajeh chu ipi ham tile, kapan aboldoh lou ding, aboldoh manlou ho jouse boldoh dinga, aman tahsan anei tah a eidalhah u ahi jeh in, koimacha nungchon pou hitin, lunglen tah a ipan diu ahi, masang lampi uva, lungkhat tah le, kithunun, kithungai tah a, ihin khom uva, tun thei dol kitun uva, dop thei dol kidop uva, chuteng le kisei ngai tah a hinkho iman uva ahile, ibol jouseu hi hung lolhing peh diu ahin, lungneona inei lou diu ahi ti chu, ka lunggel chomcha katahsa ahin, hin asei kit ahi ti ngaidam te ti kit. Kipa umin, insung mite a kona houlim le ngaicha itoh lhon in, nungah Boiching in vahchoi la san tin, chuchu phatbi khat chaina hi tai. Lunggil a ka ngaito le, ka hinkho che dan hi o, sailai khankho che jouvin, ijakai ahung kikhen, tolna chunga tui vei bang, jingmei lom kito bang bang, hoithonan mang taponge, hin ka gel ka chepi e. Tong hoi mel hoi pen jong chu, nikhat le hung chun dingin, kethei te dia jing hilou, solama hung so nante, na it pen, na ngai pen jong, chomlouva hung mo loi ding, thi nung kihom tho sangin, damlai ngailut apha jo. Nang le kei lunggel hi Pakai kon hilou. Ka kigong jouse kipanan jui ding lou. Asan dan himhiu hitin, chan chunga lung-oi hite. Themin lang ching jong le chun, Leng Jesu na nei lou le, na bol jouse pan na bei. Solomon in asei e, na chan chunga lung-oi in, Pakai lunglam hon jingin, kineosah le Pakai gin, jabolna le haona bul. Nang le kei lunggel hi Pakai kon hilou. Thil kigong jouse kipanan jui ding lou. Asan dan himhiu hitin, chan chunga lung-oi hite. Nang le kei lunggel hi Pakai kon hilou. Thil kigong jouse kipanan jui ding lou. Asan dan himhiu hitin, chan chunga lung-oi hite. Asan dan himhiu hitin, chan chunga lung-oi hite. Pathen thangvah in. Uva kon in ngai tauvin. Houlimna hihen lang, vahchoi lasahna tampi chu ina ngailha tauvin.